Halo teman-teman subscriber semuanya. Video kali ini ada Mio J yang suara di roda belakang agak aneh. Ada suara krik krik krik. Sekarang dicoba lagi seperti apa biar lebih jelas suaranya. Karena saat buat jalan agak kenceng dan yang punya mengeluh. Anak magang juga kendis nih, dalam mencari masalah dan sumber suara. Yo, Buri. Lah keras rodo ngono. Sepertinya bearing as roda yang kena.
Ukuran bearing untuk motor Mio J 6203 bagian ini 6301 sama dengan yang ini 6301 dan yang ini 6203 dan untuk bagian as roda 6004. Suaranya koyo merasak Kalau motornya man. Kenapa man? Hah? Aku pacono kowe lo ya. Sok apa? Nek ono ngene. Ono kene kidul. Udu iki 12 sok. Nang kidulmu ku agak nguculi as rodo. Kidul kene. Kidul ku Karo cengene kok mesti loro lah. Ganti sa Terakhir sen. Sampai berat sih
Ya. Terima kasih sudah menonton video saya kali ini, dan jangan lupa like, comment, subscribe untuk gratis berlangganan video terbaru dari saya. Terima kasih banyak.